Yanvar-fevral ayından beri Maryina hastanesine gittim. Orada maña rak diagnozı qoydılar. Tedavi ve operatsiyanı etalmacağını söylediler. Doktorlar maña Türkiyege gitmege tavsiye ettiler. Men 22 fevral ayında Türkiyege geldim. Eñ baştan bütün analizlerni berdim. Aldımda balaban operatsiya küte beni. Dostlar, arqadaşlar, size rica ederim, bana yardım etiñiz. Sağ oluñız.